No lub tsheb no ya plas no, nag hmo ya nce ntu kev no los mus, nce ntu kev no. Plas no txog pem no ces nce tsis nto ces thauj qab pem no los, thauj qab pem no los no xa no ntsoog tas no no, rau no ntxeev rau hauv no. Nag hmo plaub log tuaj saud kiag lawm. Los tim no los. Nag hmo na lub tsheb no thauj cov nyuj poob pob saum kev no los na, puav tas ntxeev tas no. Cov nyuj khi pawg lug no. Puav tas no tiam sis tsis raug tus tsav thiab na, tus tsav tsis ua cas thiab na. Tus tsav tus tsho dawb ib yam pem no. Tsheb puav tas nyuj tuag ib tug.